hai BJP yakare kila bagma constituency khorangsing kamiwo two family tipramo thawo join khaikya social activist Rothindra Jomatiani yagromui Greater Tripura lena hamjake tipramo thawo khorok bom phaikya Long le Umagra long le BJP yakari final sanglam sogo BJP yakari final sanglam sogo Umagra long le Umagra long le jotona hambai tini chini khoran kamio 30 bagmani kaisa khoran kamio klayo abo khoran kamio BJP ka abo nukhung khungnei char butar Tipramotha boha karena hamjagai BJP akarai tini wo char butar Tipramotha tini hap phaikya bonabai belai tongthomani kok omaikal sarbrung no phai tongo sarbrung no habnai sarbrung joining ronai aboni bagino tini chini tini BJP yakawi Tipramotha phainai no chini lamsongmani panda aboni jotto aro phainai rokno hambai tei chini katal ke chini o Tipramotha phainai BJP yakari phainai bono sing tini hambaya pharo tei lamsogo jotto no khulumbai kha